Элхсанутара Хьажа вуй, Дала къайле тайойла цунна. Цо аьлла цхьа хаза дешнаш ду. Бераш, элира цо, шена хуучух, шена хуучух кхачо еш волу къонах тилла ву шуна, элира цо. Дела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цул а дика хууш цхьа а вуй? Вац, вац и? Массарел дика хууш ву-кх иза. Амма Дала цуьнга хӀун аьлла Къуръан чохь? Дала аьлла цуьнга Къуръан чохь: «Ва къул, я Мухьаммад, ахь алахь, аьлла. Ахь шега дехахь, аьлла. ХӀун деха ша, везан Дела, аьлча? Рабби, зидни Ӏилма, хьо Ӏилмангахь са ваккха алий шега дехахь», аьлла. И хьаьнга аьлла Дала? Хьаьнга аьлла и Дала? Дела Элчане аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла ца бела. Хьаша хӀун боху Дала, къайле тайойла цунна? Пайхамарна Ӏилманехь кхачо ца хилла, ца хилий? Хилий цунна? Ца хилла, хӀунда аьлча цо аьлла: ша сов ваккха аьлла-кх Деле. Везан Дела, сов ваккхахьа со Ӏилмангахь, аьлла. Дела Элчано и доӀа деш а хилла даима. ТӀаккха кхачо ца хилла-кх цунна, ца хилий? Пайхамарна ца хилла йолу кхачо шен хилла бохуш волу къонах вуй? И тилла ву бац. Аллаху акбар. ЧӀогӀа буй эвлаяаш? Валлахи, бу-кх. Мел чӀогӀа аьлла цо. Шегахь долчу Ӏилманах цо кхачо йича, шегахь долчу хьекъалах цо кхачо йича, хаалахь, и тилла вуй, и галваьлла вуй. ХӀунда аьлча цул а чӀогӀа волуш волу, массарел чӀогӀа волуш волу пайхамар вуй, Ӏалайхиссалату вассалам, оцо кхачо ца йина. Цо хӀун аьлла? Везан Дела, со сов ваккхахьа Ӏилмангахь, аьлла. Дала вай а дохийла Ӏилмангахь сов.